Canımın ısık kölüme Aytalbayım sırrım demige kuyuldu aytam armanım kulak sal jurtun kevime Aq uydögü köpöstөр akındı mınça kakşatpay aytırбай bilsen emine Kara bir canım kaşayat kazino degen jemine Kayırılam kırgız elime al mustaktan akıйкат Allah'ın jolu degile kıyınmın degen çoңдорумай kıyınabay bilsen emine Isık göl жердин gülüsün Isıtkan jandı günüsün kut bereke jok bolor kuturgandar toptolor kumarjay açat kim üçün Baldarың başın aylandı bal kılıp aram ümütün Tolkunun gölüm gülüşün Toluktar menen tirüsün Tozoktun jolun koldoşu Vay toptoşkon jandar kim üçün Üçkürüp basıp gödöndün üzülüp barat ümütün Argıma kattım basığı Alamdın sırrım bilgen bul adamdın akıl azığı Jem korlor tepsep bulgasa jerimdin kaysı жазığı Göy kaşkan attım basığı Göre göç kılgan adamdın ay gökürök yürök azığı Eli taң tobo kılbasa elimdin kaysı жазığı Güydün içi saltanat Ak sökmün degendir akırım basat çalkalap Tizele etip nafsisi tilderinem baltamat Kudayım degen musulman kumardı kantip jar salat Görgöndün akılsızlardı Gör albay geleceğimdin ay gönöktüp gözdön jaştamat Şaylangan günün saltanat Şaytandın koldop mıyzamında şаңданıp jatsa çalkalap Jorugun görüp deputattardın Jogolgon eken gelecek dep joşulup gözdön jaştamat Halkыңа мынча kassыңар Kara bir mizam jazdыңар Törkүндөп кеткен gelindey Tönkörüştө görünbey tört tarafka kaçtыңар Törüңөрдөң oturgan 4 saattın eleң içinde Töröңөрдү sattыңар Айткыла мынча kassыңар Абириңер төгүлүп ай бүгүн арамды колдоп жаттыңар Берилип мактап отурган 5 мүнөттөн өзгөрүп бегиңерди саттыңар Ак көйнөк костюм жарашкан Ар бириңерге купкана Айыландырбай ачыгын айтайын бүгүн түс кана Аламда жалган айтуунун арнаган экен кудурет атайлап берип бүт сага Көк костюм кийсе жарашкан көрүнбөй ичи купкана Коштогон экен табыйкатта коомго жалган айтууну кошколдоп берип бүт сага Үйгө кирсең чыкпайсың Арбалып бийлик отунан арманын элдин укпайсың Кашыңа келген адамга капыстан сурооң узатып каалагандай туздайсың Көк үйгө кирсең чыкпайсың Көр болуп дароо көкүрөк ай көпчүлүгүнүн укпайсың 30 жыл арман коштоду Өзгөчө бейиш мекеним өзгөлөрдөн озбоду Жеп ичип элди тоногон жемкорлор дартым козгоду Бети жоктордон арылмак бир топ жыл болот окшоду Кыйла жыл күйүт коштоду да кокуйлар келип мекеним Кошуналардан озбоду Жырткычтын баары кеткенче журтун жыргабай калдык окшоду Ийгилик күнгөн элимди ил албадым кантейин
Күйгүзгө өндөр көп болуп гүл албадым кантейин, бул иштин арты не болот бил албадым кантейин. Солутар арам иштерди сүй албадым кантейин, биз жеген оокат не болот ай бил албадым кантейин. Ой бабаларыңар силердин баатыр беле көпөстөр, казино деп калдыңар же каныңардын өзөгү капыр беле көпөстөр. Жан дүйнөңөр ушунча жакыр беле көпөстөр, чыныгың элдин түйшүгүн чечпейсиңер би көпөстөр. Кесирлүү кумар жолдорун кеспейсиңер би көпөстөр. Мөөнөтүңөр бүт эле мөөндөй болуп чубалбай кетпейсиңер би көпөстөр. Ой карга кеменен мойтаке, тилек матаке сартаке таманы тиип баскан жер. Карач садыр баш болуп кыдыраке белгилүү кыдырып батаң айткан жер. Баталуу жер болбосун баткакаң эми баткан жер, төкпөсүн кудай карын төбөңдөн уруп асман жер. Ой акылыңарга келгиле, акырың оокат табарбыз. Айланайын төбөлдөр Алла Таала жараткан айбан эмес адамбыз. Өлсөк бир өлүп каларбыз, өлбөй бир тирүү бар болсок ай арамдан ыйык мекенди ажыратып аларбыз.